di hita na mardongan sahuta na mangulahon pesta adat, i ma pangoli anak di bagasan sadari on. Jadi tangiang nami tu Amanta Debata, tu hamuna hasuhuton. Sai lam ditambai Tuhanta ma di hamu hahipason dohot ganjang ni umur. Asa tung boi di na laho pamememeon angka poda tu angka ianakkonmuna, ianakkonta sian tongatonga ni hutanta STMK Sirabayu Garden. Jadi songon i ma di hamu bona hasuhuton. Songon hata ni situatua ma dohonon nami. Andor hatiti ma togutogu ni lombu. Andor hadungka togutogu ni horbo. Sai pengpeng saur matua ma hamu lae nami dohot ito nami. Paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi songon i ma di hamu pangoli, diboto hamu do tahe bahasa Batak? Jadi parjolo pasahaton nami ma tu hamu selamat menempuh ngolu na imbaru ma di hamuna na dua. Sai Tuhanta ma antong na mamasumasu parrumatanggaonmuna, dipelean ma tu hamu angka panjampalan na lomak. Jala tangiang nami tutu tu Amanta Debata, sai tibu ma hamu dililit andaronmuna. Jadi dohonon nami songon hata ni situatua na mandok: Na pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Sai tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma antong dapot di angka parsaulian. Tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma hamu tu joloan ni ari on. Donganmuna ma i antong sahat tu na saur matua. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Sai sahat ma pardongansaripeonmuna on, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean, jala tongtong sai horas-horas. Ima tutu. Jadi boha di hita STMK Sirabayu Garden. Ala adong do anggaran dasarta, boha, sisada hata ma hita. Gabe ma jala horas. Songon i ma di hamu bona hasuhuton nami. Dison ro do hami sian STMK Sirabayu Garden. Na songon ni kesepakatan ni punguanta. Adong do dipatupa punguanta ADRT. I ma na naeng sipasahaton nami di ombas on. Jadi molo di pangoli anak dohot pamuli boru adong do tapatupa. Jadi sadari on topak ma sian hutanta, sian manang STM-ta di na pangoli anak. Jadi tung songon dia pe annon balga ni na naeng sipasahaton ni sian tongatonga ni punguanta. Uli las ma rohamuna. Jala nang songon i ma di na naeng sipasahaton nami di angka tumpak di na laho manumpaki ulaonta di bagasan sadari on. Asa dohonon nami ma songon nidok ni situatua: Asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na tapartubu hami dongan sahutamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Parmusik nami. Gabe jala horas. Jadi mauliate ma di hamuna parsahuton ni hasuhuton na malean tingki di hami, hami sian parsahuton ni halak amang Simalau sian bona pasogit samaudut tema. Jadi hubaen nasiam lae pakon besan. Dison ro do humbani hita parsahutaon Parsibages. Na parlobe hatahonon nami, tarima kasih hubani Tuhan, boi dear mardalan horjanta di bagas na sadari on. Tonggo do hasa na boi boan hanami hubani parsahutaonta na ro bani panorang on, tonggo malas ni uhur. Selamat berbahagia ma hubani nasiam lae pakon besan. Alani na dob manjalo pasupasu parrumatanggaon ni ombahta si Lijar. Dohor ma Tuhan na manambahkon hasehaton hubani nasiam na dua. Jana tetap dipasupasu Tuhan. Jadi hubani niombah nami Lijar, di sini kami datang dari parsahutaon Bapak Parsibages. Kami mau menyampaikan selamat berbahagia buat paraman kami. Pada saat ini sudah menerima pemberkatan kudus dari Tuhan. Doa kami, semoga menjadi rumah tangga yang bahagia. Semoga menjadi rumah tangga yang diberkati Tuhan. Satu kebanggaan bagi Bapak, hona ma haduan manjujung goar ni lae on, ya. Agak agak campur Amangboru dulu sedikit bahasa Bataknya, gitu ya. Jadi, untuk pengantin berdua, kami mau sampaikan selamat berbahagia. Dohononnami ma songon hata ni na matua. Pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, tung tu dia pe hamu na langka, tusi ma dapotan parsaulian. Jadi, selamat berbahagia, Tuhanlah memberkati rumah tangga kalian. Jadi di halak lae dohot besan, molo tung pe ipadas hanami holi songon tumpak, anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni tumpuanta, ai ma na ipadas hita, dos ni uhurta do ai mansahapkon ai. Hatahononnami ma songon hata ni na matua, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahut ni otik, lang sisadia holi na padas ni tumpuanta, Tuhan Naibata ma manggohi pasu-pasuni. Sonai ma hata na hombar nami. Tarima kasih ma, pasahat hami ma di hamuna raja ni. Gabe ma jala horas di dongan sahuta ni hasuhuton na sian bona pasogit.